sinzi ukuntu Imana izibigira narinzi ko twabirangije ari amagambo yose twaganiriye mu gitondo. Yego. Byari ibice bitatu, yari amagambo atatu Imana yabwiye Hoseya. Harimo ukuri, kugira neza no kumenya Imana. Narinzi ko ayo magambo asa nkaho twayasoje. Yego. Ubwo atazarangira ariko twari twavuzeho igice. Ariko Imana iguma gutunga urutoki ku ijambo kugira neza. Imana ishimwe. Sinzi icyatumye rigenda rigaruka. Imana rero hari impamvu yabyo. Yego. Kuko igihe abantu bamaze mu materaniro basenga ni kirekire. Muririmbyi yaravuze aravuga ngo Wakristo wanahesabu miaka bali mwenendo haukamiliki. Yego nuko. Ubundi yaravuze aravuga ngo neno na nyimbo hazitatosha kuwaamsha wafanya dhambi. Yego. Bali mwenendo ulio safi Yego. mtawavuta ndugu zetu. Amena. Amena. Imana ishimwe cyane. Amena. Amena. Iryo jambo rero ryagiye rigaruka ryaje. Imana yongeye kurigarura. Asante. Asante. Abantu bose bari hafi n'abari kure bari ku migabane y'isi bahaye bumva aya makuru. Ari abayavuga ari n'abayumva. Ari icyo Imana yatunze urutoki. Imana ishimwe. Ijambo kugira neza ryagarutse. Yego. Kandi nagerageje kubihindura, ngerageza guhindura ariko biranga. Nuko. Iyo umuntu yahawe ijambo agenda haza amagambo menshi. Ariko akaba igihe Imana itunga urutoki byanga byakunda Imana ikavuga ngo iri niryo jambo nashatse ko rivugwa. Yego. Yego rwose. Eka rero tuje gusoma ijambo ry'Imana. Turasoma ahantu nk'atatu. Ariko turakurikirana n'ikindi gice cya nyuma. Guma gutoramo ayo magambo. Ni ijambo rivuga ngo umusaruro wo gukora neza. Yego. Imana ishimwe cyane. Amena. Amena. Umusaruro, inyungu iyo abantu bakora neza. Reka tubisome rero mu gitabo cy'imigani. Ibice 11 no ku murongo wa 25. Turasubira dusubire haruguru 24. Tuje gusa n'abarangije gatoya 28 no ku 27. Yego. Hanyuma turakomeza n'ikindi gice cya Yesaya. Nicyo tugenda dukuramo umusaruro w'iyo mirimo tujye gusoma hano. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Amena. Haravuga ngo ni 11 no ku 25. Haravuga ngo umunyabuntu azabyibuha. Yego. Kandi uvomera abandi nawe azavomerwa. Amena. Amagambo meza akomeye. Reka tuyasubiremo. Yego. Hanyuma turasimbuka haruguru 24. Hari havuze cyati umunyabuntu azabyibuha. Kandi uvomera abandi nawe azavomerwa. Yego. Amena. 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 24. Haravuga ngo wari umuntu utanga kwiragiza ngo nyamara akarushaho kunguka. Yego. Kandi hari uwimana birenze urugero ariko we bizamutera ubukene gusa. Yego nuko. Aho hantu hanyuma ntabwo twahatangira ishimwe. Reka dutanga ishimwe ahantu bavuze ngo hari umuntu utanga kwiragiza. Yego. Ngo nyamara akarushaho kunguka. Haleluya. Amena. Amena. Ngo nawe umuntu utanga agakwiragiza abantu bakagira ngo none n'ukwaye ibintu.
yego yego akagira ngo none agiye kubimaraho, ariko ijambo rikavuga ngo ahubwo nyamara arushaho kunguka. Imana ishimwe. Twongere kandi dusome 28 muri icyo gitabo kandi cy'imigani na 27 haravuga ngo uha abakene ntazakena, yego ariko ubirengagiza azahaga imivumo myinshi. yego yego numva amagambo yagarutse, reka tubasubire. uha abakene mu yandi magambo nuheza indushi, aravuga ngo ntazakena, ariko aravuze ngo ubirengagize. Imana tubariye cyane. yego yego ngo azahaga imivumo myinshi. Amen. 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 Ayo niyo magambo dusomye hano. Aya magambo avuze hejuru yo kugira neza. yego turaje gukomezanya no kumva rero umusaruro wo kuje kumva abantu bakoze iyo mirimo. hano hantu havuze ngo umunyabuntu, umuntu ufite ubuntu bwinshi, aravuga ngo uwo muntu azabyibuha. yego Haleluya. amen amen. ntabwo ari ukubyibuha ku mubiri, ahubwo azabyibuha mu bintu by'Imana. yego nukuri. kandi azagira umugisha mwinshi cyane. kandi ndetse hari aho tujya gusoma havuga ngo n'abazamukomokaho Imana izabanyanyagizaho uwo mugisha. Imana ishimwe. kandi urangize aravuga ngo umuntu uvomera abandi. Haleluya. haleluya haleluya. umuntu uvomera abandi, Imana yaravuze ngo uwo muntu ntiyorekwa. aravuga ngo uwo nawe azavomerwa. asante asante. Haleluya. haleluya haleluya. ijuru ryatunze urutoki. abantu bararirimbye cyane, abantu barasenga cyane, yego abantu baraterana cyane, abantu bavuga Imana cyane, ariko wenda yosanga iki kintu cyarasigaye, kandi n'ababikora ni bake, yego kandi ababikorerwa ari benshi, kandi Imana ishaka ko bakorerwa. harandi azavuga ngo umuntu ngo avukira gukura abandi mu kibazo. yego yego. Imana ishimwe cyane. amen amen. aravuga ngo umunyabuntu azabyibuha. kandi akajya mu kazi akaneza akavuga ngo uvomera abandi ugahaguruka ugaheza uwundi muntu ikintu, Imana ntizabireka. yaravuze ngo uwo nawe azavomerwa. Imana ishimwe. hari ibitabo by'urwibutso Imana izibumbura, yego igafata ibitabo by'urwibutso kureba ibyo umuntu yakoze. kandi yaravuze ngo n'agakombe k'amazi wahaye mugenzi wawe ngo izakaguheza, izakakwishura inshuro 100. nukuri. amen amen. kandi ngo nurangiza ngo izaguheza n'ubugingo buhoraho. yego yego ahubwo ijambo Imana irasa nkaho yabonye ko imbaraga z'ubutumwa, imbaraga z'amasengesho n'ubukristo ni ukuvomera abandi. yego. haleluya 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 haleluya. ugahaguruka ukavomera abandi. abantu bagira ngo none ni ukujya ku ruzi nazo zoba. urabona ibihugu byacu bitabamo amazi hano hafi, habe nubwo umuntu yahagurukaga ukajya ku mugezi ukajya kuvomera utabishoboye, icyo kintu ntabwo kijya kibagirana. yego nukuri. aravuga ngo urambuye ukuboko umukene
imana nayo izarambura ukwayo kuri we. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Hano rero havuze ngo umuntu utanga kwiragiza ngo nyamara akarushaho kunguka. Yego. Umve nawe abantu bakagira ngo none nuko ica ibintu nabi. Abantu bagasanga imana yabonye ko ubutunzi dufite hari abo tuburushije ukuri kandi bari iruhande rwacu kandi bari aha mu mihanda. Yego, yego. kandi bari hariya aho dutuye. Igihe kimwe ugenda ubona abantu bazenguruka bakene babacaka, abantu bakabarenza amaso afite ikintu gito yamumarira. Ukuri Icyo gihe imana irababara cyane ikavuga ngo uyu muntu wamenye uko ameze nawe nuko nakugize wari ukwiye kumuvomerera uko ushoboye. yego rwose. Reka mvuga akajambo kamwe. Iri iwacu wenda nabo nyine abakene barahaba, ariko ino twasanze hari abantu b'ibimuga, hari abantu b'impumyi, hari abantu bagenda mu mihanda, hari abantu bicaye ku mihanda. Yego. Nageze ahantu muri Nyabugogo umunsi umwe ntembereye ndababara cyane. Nza kubona umuntu w'umudamu ufite utwana tubiri, utuntu duto cyane tw'indahekana, yicaje ku muhanda aha yasabiriza ngo rero ukuntu twatwana tujya kubona ifunguro. Mwana we. Ni igitangazo uwo munsi narababaye cyane. N'ubu nzaricara nkamutekereza nkavuga ngo ariko ni igitangaza wenda uko nari nshoboye naragukoze, ariko numva sitosha, numva ntaho bigeze kubera naje uko nari meze. Yego. Ntabwo nari meze nkawe. Nuko ariko nza kubona hari abantu bari aho, asohoka mu gitondo agafata akana akakajana ku muhanda akaja kuhicara, akaje gutegereza ko hari ikintu yarengereza umwana w'izuba. Yego. kugira ngo ahubwo amugurire ikiro cy'ibirayi. Abantu bakamucaho n'amafaranga, umuntu akihahira imifuka akajana muwe, Imana igatanga kandi abantu barangiza bakaja kuririmba cyane. Yego, yego, yego. Abantu bakagutarama, abantu bakarara basenga. Hari abandi bahaye bavuga ngo ariko wa Mana we kuki naburara uhari wa Mana. Mana we. Nta bandi bantu Imana yatumye muri iyo si ni wewe. Jambo riravuga ngo uvomera abandi n'abazavomerwa. Yego. Hano havuze ngo uheze umukene, ngo umuntu uheze umukene ngo ntazakena. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Imana yabonye ko amasengesho twasenze, muzi ko kugira neza ari umuti. Yego. Kandi ntabwo amasengesho agarukiye aha, ariko yashaka ko nimuhaguruke tuje mu mihanda. Yego. Kandi uhaguruka n'icyo ufite, hari ico urushije mugenzi wawe. Imana ishimwe. Hari abantu barunda imyenda ikaruha ikarenguka, abantu badafite n'umwenda umwe. Yego. Hari abantu bamena ibiryo, abandi bana barwaye za bwaki. Yego rwose. Ariko bakristo bakozi b'Imana, abantu bafata urugendo baje kureba, hari abantu Imana yashize aho ngaho bazatubera igisitaza. Yego, yego. Imana ivuga ngo burya ntimwanshumbikiye, turaje kuhagera mu ijambo ry'Imana riri hepfo. Yego. Ariko ijambo ryavuze ngo uha abakene ntazakena. Iryo ni ihame ry'Imana. Ni ukuri. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Uzi ko niyo uhaye umuntu isabune gusa yo kumesa imwe, agusabira umugisha uteye ubwoba. Ni ukuri.
ntabwo azayibagirwa, arashika akabwira n'abantu amakuru, yego rwose akavuga ngo nahuye n'umugira neza, yambaye isabune ariko mbura aho zayikura, sinkanaswe ageze aho yambara ubusa ukamuhereza umwere. yego bene data, kuririmba twararirimbye, gusenga twarasenze, n'ubu turasenga kandi turacyakomeje. ubutumwa bwaravuzwe cyane, yego ariko ubutumwa bwiza, imbaraga z'ubutumwa ni uguhaguruka tugakora. Imana ishimwe. Haleluya, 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 haleluya. Mufurere umwe araririmbye aravuga ngo mujabule biye mwinyu, yego igwanwe kajabo, yego ni mujabusi byanyu ngo bizasangwe hakurya. yego nuko Izo nizo zacu. Ubundi yaravuze ngo pesa nyingi zitabaki kwenye benki. yego Amafaranga azasigara muri banki. yego rwose. Hari indirimbo twajyaga turirimba kera ikavuga ngo ducuruze gusenga twunguke kumenya. Akarwa karirimba akavuga ngo inka zizahomba, amafaranga azahomba, ariko ibintu tuzasanga n'ibyo twakoreye. Imana ishimwe. n'ibijya twaye bene data, turabazahura tubabera inyunganizi. yego haleluya, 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 haleluya. ijambo ry'Imana ryadutunze urutoki bene data, kandi umuntu wese uko uri kose hari urushije imbaraga. yego yego rwose. Uko uri kose hari umuntu uraho, hari umuntu uraho iruhande rwawe. Imana iri mu kugutungira urutoki ko mucyaho. yego cyagihe mubona bamwe baracitse amaguru, nta cumu urusha wowe ufite yombi. yego rwose. cyagihe ubona yambaye ibishanyagure, wewe ubise imyenda myinshi cyane, nta cumu urusha ntunamurusha n'ubwenge. ariko icyatumye Imana ibigenza uko ni ukugira ngo muri iki gihe dusigaranye, muri ibi byavuze aravuga ngo tumikie Mungu wakati unaofaa na usio kufaa. yego haleluya, haleluya, amena amena. hari ijambo nigeze kumva umushumba umwe hano muri iki gitaramo, avuga ngo amafaranga amaze gufashisha abandi, numvise avuga ngo ni amadolari 2,000. icyo kintu cyaramfashije, wenda hari abandi bayarengeje, yego ariko dukomerezeho. cyane. haleluya, haleluya, amena amena. ariwo munsi umwe Imana yantunze urutoki, ubu nzindutse ndi hano hariya muri gare, ngeze muri gare ya Kimironko, Imana intunga urutoki, mbona umuntu ufite imyenda itameze neza, yari umuntu ucyakaye cyane, mbona ko Imana intunga urutoki, batubonye uriya muntu, ndamubonye ariko naje ndazindutse. Imana irambwira ngo nubwo uzindutse hari icyo ugomba gukora kuri uriya muntu. yego ndataha, maze gushikana mbwira iwacu, mbwira uyu mudamu hano, ndamubwira nti Imana yantunze urutoki, Imana nayo irakomeye, none hari imyenda igiye kugenda muri gare, bati rwose arayifasha, turayitekera, mfata ikoti n'ipantaro yawe n'ishati. Imana ntizikango ngo warazindutse, Imana ntizivuga ngo iwanyu habaye intambara, Imana ntivuga ngo mwaranyazwe ngo nta kintu mukigira. oya ni ukuri. oya hari ikiyayibona urushije mugenzi wawe. yego yego ukanje muri gare, ibyo bintu maze kubishikiriza uwo muntu, nta nubwo namuzi, naho nari musingije, abandi bantu barandeze batese bigenze gute, uwo muntu agaze kwikubita ko hasi, ntabwo ari ukwishira hejuru, wenda hakozwe n'ibindi birenze ibyo. yego
ariko impamvu tujye tubivuga, iravuze ngo tumikie Mungu wako wakati unaofaa na usiokufaa. Haleluya, haleluya. Amena, amena. Ubisa ngahe? Ufite amafaranga angana gute? Abandi bashize n'inzara gukurabika amafaranga muri banki. Hano hari ijambo ry'Imana hano muri Yesaya ibice 58 no ku murongo wa mbere havuga ngo ni idini ritaryarya ngo ni ry'Imana ijushima. Yego. Hano hari amakuru avuga ko abantu biyiriza ngo bagasenga Imana cyane biyirije biteye ivu. Ubisomye ndetse 58 kuri 3 haravuga ngo ndetse ngo barabaza batese igituma twiyiriza ubusa tubyiteho niki? Niki gituma twibabaza ukatwirengagiza? Aravuga ngo biterwa nuko ku munsi wanyu wo kwiyiriza ubusa muba mubonye uko mwinezeza ubwanyu. Yego. Mukagirira nabi abakozi banyu bose. Ariko aza kuvuga ngo mureke mbabwire kwiyiriza nshaka. Kuri 6 haravuga ngo ahubwo kwiyiriza ubusa nshaka ngo nuko mwaje mubohora abandi ngo yizurugomo. Yego. Yego. Mugahambura imigozi y'uburetwa. Yego. Mukarenganura abarengana. Haleluya. Amena. Mugafata umwanya wo kurenganura abarengana. Kandi mugaca iby'agahato byose. Kandi ukarekura ugatanga. Ukarekura ugatanga ibyo kurya byawe. Yego. Ukagaburira abashonji. Ukazana abakene bameneshejwe. Haleluya, haleluya. Amena, amena. Ijambo gakomeye narisanze muri biri jambo ry'Imana rivuga ngo ukazana abakene bameneshejwe. Ni ijambo rivuga ngo batakigira naho baba. Yego. Batagira naho barara. Nokuri. Babakuye mu mazu, bavuye mu mazu ndetse igihe kimwe wenda yaragiye kubagwaho. Ariko uzi umuntu wo kubakira inzu. Imana iguhaye ubushobozi ukubakira umuntu inzu. Uri kurabona ko uwo muntu imigisha woyigeza he? Nokuri. Ariko ravuga ngo ugatanga ibyo kurya byawe. Ukagaburira abashonji bashonje yewe. Yego. Ukazana abakene bameneshejwe. Batagira aho barara. Manishimwe. Aravuga ngo ukabashira mu nzu yawe. Yego. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ahubwo abandi ni ugukinga igipango. Akakidadira. Umushonje akaza akabura aho yerekeza. Imvura ikamunyagirira hanze n'akana. Hari abantu baza bazenguruka n'akana. Abuze n'icyo agahekamo. Abantu bafite amafaranga. Yego. Gatambuka ukagenda. Yo! Ni igitangaza. Yego, yego. Abantu bagakinga ngo batinjira mu bipango byabo. Ariko aravuze ngo abo ngabo uzabazane mu nzu yawe. Ngo ubabone wambaye ubusa. Ukamwambika ntumwirengagize. Nokuri. Imana ishimwe cyane. Imana ihimbazwe. Umva rero umugisha uzavamo. Haravuga ku 8 harakavuga ngo maze rero umuco wawe uzahera kutambike ku museke. Yego. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Umva ibintu umaze gukora, umva icyo Imana izagukorera. Imana ntizakureka.
iravuze ngo maze rero umuco wawe uzahera kutambike ku museke. Amena. Aravuga ngo ubukire bwawe buzatoha vuba. Yego. Aravuga ngo ukiranuka kwawe kuzakuja imbere. Yego. Kandi icyubahiro cy'Uwiteka kizagushorera. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Uwiteka Haleluya. kuri cya kintu wavomeye abana. Yego. Icyubahiro cy'Uwiteka kizagushorera. Maze nutabaza Uwiteka yari yaravuga ngo nzagutabara. Imana ishimwe. Kandi ngo nutaka ngo azavuga ati ndi hano. Yego. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Umva umusaruro uzakuramo. Yego. Nigeze kumva umuntu ubatanga ijambo ry'Imana ahantu aravuga ngo yagiye kuvuga ubutumwa ngo asanga hari umuntu ngurenze cyane. Ngo Imana iravuga ngo nagende haza ngo umudamu w'uwo mugore avuga ngo naze musengere. Amaze gushika mu Imana iramubwira ngo ntumusengera ngo banze umubaze ijambo. Ngo aramubaza batese kurwaye hari ikintu wakoreye Imana Imana yo kwibukiraho. Ngo aravuga ngo nta kintu na kimwe yakoze. Imana we. Mutekereze namwe. Ariko aza kumusabira imbabazi. Uhereye muri uwo mwanya Imana iramukiza. Ariko habaye isomo. Yego. Ijambo ry'Imana rivuga ngo mbese Imana n'abantu bazakubukira kuki. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Wibutse Dorikasi ngo yari umugore w'urukundo rwinshi cyane. Yego. Ngo yazaga adodera abantu ngo amakanzu. Ngo akagaburira abashonji. Agatabara abakene. Ngo umunsi umwe ararwara arapfa. Abantu ngo baraza bararira. Baravuga bati je Dorikasi arapfuye nzagira nte. Uyu ni wazaga ngaburira nashonje. Yego. Akavuga ati ikanzu Dorikasi wari ndodeye none se nzaja he. Yego. Imana yumva iryo sengesho. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Imana iramugarura. Imana iramugarura kandi yari yapfuye. Amen, amen. Imana n'abantu bazakubukira kuki. Yego, yego nuko. Kuririmba cyane ni byiza. No gusenga cyane no kuyiriza ni byiza. Yego. Ariko nukuririmba kugira ngo bigufashe gukorera Imana. Gusenga usaba imbaraga zigufasha gukorera abandi. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Nukuja gusoza iyo jambo. Iravuga ngo niwikuramo agahato. Ngo no gutunga urutoki. Ngo no kuvuga nabi. Yego. Ari abantu bazamara kugera ahantu bakagira ngo ni imbaraga zabo. Aho yomugiriye neza. Akamutunga urutoki akamuvuga nabi. Yego. Ariko aravuga ngo ibyo bintu nuvyikuramo ukibotorera umushonji ugahaza umunyamubabaro. Yego. Uva umucyo wawe uzahera kuvira mu mwijima. Imana ishimwe. Kandi urwijiji rwawe ruzatamuruka habe ku manywa y'ihanga. Yego. Yego. Uwiteka azaje kuyobora. Azahaza ubugingo bwawe mu bihe by'amapfa. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Azahaza ubugingo bwawe mu bihe by'amapfa. Nicyo cyagiye umuririmbyi azavuga ngo muje ntangara bene data n'urugendo rw'abana b'Imana. Imana ishimwe.
baje bagenda ntibananirwe yego no tukihamba Imana yabahaye. asante sana asante Imana ishimwe cyane. amena Aravuga ngo azakomeza amagufwa yawe, yego uzamera nk'urutoki rwuhirwa, kandi uzaba nk'isoko y'amazi idakama. asante sana Haleluya, haleluya. amena Abantu bazaza baza kuvoma, yego bariya abantu bose bafite inyota bazaze ku isoko yawe. Imana ishimwe Imana izaguhindura isoko. yego Ariho umunsi Yobu yavuze ngo reka nishyire ku mizani. Aravuga ngo nta mushitsi naraje hanze, ni ukuri ngo nta mukene namenesheje, yego nta mushonji ntagaburiye. Ngo umutekereze nawe wigere kuri ayo majambo. Yewe muririmbyi we, yewe wa mukozi we, yewe munyamasengesho, yego umudiyakoni mu Kristo. yego Haleluya, haleluya, haleluya. amena Hari abantu Imana yaduhaye kugira ngo bazabe imbaraga zacu, bazabe umugisha wacu, ariko kandi bazatubera ikibazo nitutabikora. yego Aravuga ngo n'abazagukomokaho bazubaka mu matongo ya kera. Matongo ya kera yasenyutse, uzongera gushinga ifatiro yego ngo ziriho ku ngoma nyinshi. Imana ishimwe Kandi umva irindi zina Imana izakwita. Aravuga ngo kandi uzitwa uwica icuho, yego uzitwa usiba icuho. haleluya Abantu banze kuburara urabagaburira, abantu baraye kuburara ukabagaburira. yego Abantu baraye batiyorosha ukabororosa. Abantu baramaze iminsi baryama hasi ukabagurira matora, yego ukamuha n'agakombe k'amazi, Imana ishimwe ukamuha n'isabune, ukamuha n'ivere y'umunyu. Haleluya, haleluya, haleluya. amena Umva umugisha uzavamo. yego Kandi uzitwa uwica icyuho, uzasibura inzira zija mu ngo. Imana ishimwe Uzaruha ndetse uba umuntu usibura inzira zija mu ngo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ingo zasenyutse, ingo zitakinjirwa, ingo zari zaratonze urubobi, abana batari bakibona naho berekera. yego Ariko ijambo ryavuze ngo uzasibura inzira zija mu ngo. Imana ishimwe Imana ishimwe cyane. Imana ihimbazwe. Tugiye gusoza bene data. asante cyane Yesu ashimwe. Ariko arakomeza aravuga ngo nuhindukira ntukandagira isabato, ukanga gukora ibyo wishakiye ku munsi wanje wera, ahubwo ukita isabato umunsi w'umunezero. Imana ishimwe. Aravuga ngo ntiwishakire ibyo kwinezeza. yego nicyo kintu abantu barimo. Umuntu akavuga ngo anezeze ngo umwana we ne bene ibyo, ariko hari abandi bari aha badafite kirengera, yego hari abandi badafite kireba. yego ni ukuri. Haleluya, haleluya. amena Wamara kuvuga ngo urugo rwanjye narwambise n'izindi nshuti zanjye za bugufi, ukagira ngo birahagije, oya yambuka uruzi ugere hakurya. yego Hari abandi badafite kireba, badafite kirengera. Aravuga ngo ni ukuzishimira Uwiteka, naje nzaguha kurambagira mu mpinga z'igihugu. Imana ishimwe Kandi nzagutungisha gakondo y'abasogokuruza bawe. yego Aravuga ngo akanwa k'Uwiteka niko kabivuze. Imana ishimwe Imana irirahira. yego ni ukuri.
haleluya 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 Amen. Amen. imana iravuga ngo ni ukuri nzagutungisha gakondo y'abasokuruza Yakobo Yego. kandi baba bakanwa k'Uwiteka niko kabivuze. Amen. Mu kurangiza bene data hari umunsi imana izaca urubanza. hariya muri Matayo haravuga ngo izabwira abantu bati burya nari ndwaye ndi mwaje kunsura. Yego. burya naraburaye ndi mwamfungurira. abantu batese ryari ariko barabazabwira ngo nimuze mwebwe abo data yahaye umugisha. Imana ishimwe. uhereye ku kuremwa kw'isi ababwira ngo burya narishonje muramfungurira. Yego. abantu baratangara batari ko se ni ryari twagufunguriye mwami we. amubwira ngo burya batoya wikoreye. Yego. haleluya haleluya amen. nibuze ijambo ari umuntu wasenze umunsi umwe abwira imana ngo ndashaka kukubona mwami we. imana bati sawa witegure nzazi iwawe. imana irakomeye igira ibintu bikomeye kandi mubwire n'umunsi izaza batuzitegure nzaza. Yego. umuntu ngo aragenda araharura arakubura arategura inzu neza. ngo aje kubona abona hatungutse akantu kakajejera gatungutse ku irembo. ngabwira abantu bati kariya kantu kageze hariya niko karaje he. bati mugende mugasubizeyo kagende. karavuga bati ndashonje nimumpeze kuvyo kurya. ararusha ngabwira umudamu bati genda ufate kagasani kamwe kagacakara mugaheze vuba karye gataye kava ngaha hagiye kuza umushitsi ukomeye cyane. Yego. imana yaje. Yego. iyo niyo mana yaje. Amen. bamufashe nabi nyine bamuhereye ku bikombe bihaye biva. bamuhereye no ku masahani yapfumaguritse. Yego. bene bya bindi by'amatanwa. barangiza baramushushuza bakazamushibuza igiti. bati yaguruka ugende yagiye kuza abantu bakomeye. aragenda bamaze gusohoka. murategereje ya mana arategereje ateguye. ngo buje kwira. arasura yibaza bati ariko se wa mana uzubesha. imana bati sinza mbesha ni amahame yaje ni ukuri. bati sinageze iwawe. bati cyagiye wari kumpera mu masahani apfumutse mana we ukansuzugura ukanshibuza igiti ukazungera igisure ukazungira ngo nibagiye kuza abashitsi bakomeye batuza amasahani naririyemo uzize kurya wambaye vy'amatanwa. wa muntu bati gitangaza kirabaye. mana yanshowe umuntu agwa hasi batahoreka nkubwire rero. igihe zaza ntimuzakimenya. nukuri kandi nkeneye kukubwira ko uriya muntu nije wamuremye. ariya bantu muzamwita ngo ni abacakara ngo ni abantu ngo badafatika ngo bahaye bajejera. niyo ni imana ni ishusho yanje. mana ishimwe. haleluya amen. ene data muhaguruke dukorera imana. ni ukuri niba idashoboka ni ubushobozi nyine abantu babona rimwe na rimwe bakabyita buke arafite bwinshi. ako karere mutuyemo harimo bakene. Yego. harimo abantu barwora ivu. hano turi hari abantu umuntu azabona ukagira ishavu. Yego. ariko nyine ukabura uko ubagira. ariko habaye imbaraga z'uku tuba dusenga tuba dutarama tuba turirimba n'amatorero. izina ry'imana ryo wahabwa icubahiro. amen. imana ryo wahabwa icubahiro muri iyi si. Yego. abantu bakavuga ngo mu ijuru hari imana. imana ishimwe. imana urangije gusoza muri ya vensi twaherukiyeho mu gitondo
wumva ikizatuma tubishobora. Biragoye kwikuraho ibintu. Yego. Umuntu azabona yakuraho kimwe ukabona birasa nk'ibishize. Ariko ni ukutamenya ibanga ribamo. Ni ukuri. Umuririmbyi hano yavuze ngo batese ibyo uzabishobora ute yewe? Aravuga ngo ntibizakunanira. Niyo duherukiyeho. Yego. Imana iravuze ngo nimuhaguruke kandi kizadushoboza ni ukuba dufite imbaraga z'umwuka we. Amen. Tukagira ngo n'urukundo rw'Imana. Yego. Kandi aravuga ngo iri duhitimanye tubishatse by'ukuri twisengera umwete. Yego ni ukuri. Hanyuma tugakora ibintu by'imbabazi. Haleluya, haleluya. Amen. Kugeza ushaka ngo abana bawe bamere neza. Yego. Ariko uzarwana ugirira n'abandi neza. Ijambo ry'Imana rivuga ngo icyo mushaka abantu babagirira aba ariko mubagire ko niyo mategeko. Imana ishimwe. Reka ndangiza ahubwo ndirimba izo versi zombi dusoze. Asante. None biba imbuto nziza mu mitima y'abantu, hanagura n'amarira y'abanyamibabaro, engera abapfakazi kandi uzutse abaguye, uhumure n'impumyi, ibisebo bivure, irashira, dore iminsi irashira, dutabara ubu twese, twe gukererwa dutyo. Ibyo uzabishobora ute? Ntibizakunanira niba ufite umwuka wera n'urukundo rw'Imana. Ibiduhitimanye tubishatse by'ukuri, tuyisenga n'umwete, dukora iby'imbabazi. Haleluya, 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 haleluya. Reka turangize kuri versi yayo ahubwo imwe ya 5. We gutinya ibiri imbere, Yesu azagushoboza, umuha umutima wawe awutegeke rwose. Isi yubahe Yesu wadutsindiye urupfu n'abadayimoni bose, ubu niwe dufite. Icyo umwami Yesu ashaka ni ukugendana natwe, ngo yikiriza abarushe bamuteye umugongo. Kandi yaravuze ati uzanyizera wese azabwira imisozi ngo nitabwe mu nyanja, we irashira, dore iminsi irashize, dutabara ubu twese, twe gukererwa dutyo. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Soje bene data, muhaguruke dukora tugifite umwanya. Yego. Wenda iminsi yawe iragiye, ibyo wahunitse bizarya abandi. Yego. Ariko tubibyaza umusaruro, kuko nibwo butumwa bwiza. Yego. Izo mbaraga z'ubutumwa. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Izo mbaraga z'ubutumwa
niko kwiyiriza Imana ishaka, yego, niko gusenga cyane Imana ikeneye, amena, niko amena, kubwiriza Imana ishaka, haleluya, haleluya, niko guterana gukomeye. Haleluya, haleluya. amena, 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 haleluya. Imana idufashe, ijambo ry'Imana rigira umusaruro mwiza, abantu bahinduke bakorera Imana mu gihe cya nyuma, kandi ubutumwa bwiza buzagira imbaraga. Imana idufashe kandi Imana ituganze. Amen. Mana mu izina rya Yesu.